naimbag nga oras tayo amin kakapsat. Adda tayo iti panakayam mo no apay nga adalan tayo iti libro dagiti Salmo. Why we study the book of Psalms? Napintas dito yung saludsod, agsipod ta tiko na namadlaing pinasanto ng surat, Ephesians chapter 5 verse 19. Speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. And iti Colossians 3:16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And also in James chapter 5 verse 13, is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing psalms. So therefore, psalms are capable of serving as Christians' hymnal. It could assist us in our praise to God. Second, Christians' prayer book, in which we learn how to approach God in prayer. And Christians' book of evidences to strengthen our faith in Jesus Christ. And the Christians' training guide for living holy and righteous lives before God. So, tigito ikakapsat upat nga banag no apay nga adalin tayo when usar iti himno, when iti salmo para kada tayo nga Kristiyano. Join with me as we delve into the richness of God's Word through the book of Psalms. Kada ito'y sumarsaro nung al-al daw. Kahit babayan ti parabor ti Apo, ilipas tayo, the book of Psalms. At dadadigiti na inaganan, ken saan nga na inaganan nga authors, when winusar ni Apo tapnon ti kastakit, isurat na ito'y book of Psalms. Adula, digiti inusar ni Apo Diyos. Ket may sa kadagitoy, ti kasikatan ket iso ni Ari David. Iso iti kasla panpanunutin, digiti daddo mga iso ti author iti Salmo. Ngem haan nga iso na amin. Ngem adu, kadagitoy nga Salmo, ket iso na iti nangisurat. So, 73, less than half of the 150 Psalms, ket less than half ti insurat ni Salmista David. Ni Asaph, may isang music director during the reigns of King David and King Solomon. So masarakan ti biyag na jay 1 Chronicles chapter 16:1 verses 1 to 7, 12 nga salmo isumet iti insurat na. The sons of Korah, dagiti anak ni Korah. These were Levites, Levita dagitoy nga nagserserbi jay templo. Masarakan jay record jay 1 Chronicles chapter 26 verses 1 to 19. And they also wrote 12 psalms. Ni King Solomon, adadwa nga salmo nga na-attribute ken kuana. Psalms chapter 72 and Psalms chapter 127. Dadamit digiti saan nga nainaganan nga nagisurat iti salmo. So, nga nairaman iti 150 chapters iti Psalms iti Biblia kapsat ket 48 met digiti salmo nga naisurat nga haan nga mo no siya sino iti nangisurat kadakwada. Ket kas iti panggep wenno serbi iti salmo para kadigiti so aming Kristiyano ulitin tayo man daytoy ket mabalin nga himnal, mabalin tayo nga usaren tapnon ti kasta mangi assist kanya tayo iti panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Ta saritaan na ditoy digiti kinasya sino kababalin ken ara-arami diti Apo. Mabalin nga tumulong kanya tayo tapnon ti kasta ket agkararag tayo mabalin nga prayer book. Then we learn how to approach God in prayer. Mabalin nga tumulong kanya tayo tapnon mapasingkedan ti pamati tayo because these psalms are book of evidences to strengthen our faith in Jesus Christ. And also, Christians' training guide for living holy and righteous lives before God. It is my prayer, kakapsat,
mabanti tulong ti Apo, maka pagbiag tayo, kasti pagayatan na, nasantuan, kan kastameten, makay ayo iti matang na, at ibiyag tayo, makay daydayawan iti Apo. Amen. Ibagang bigat, ibagang oras, ni Apo Diyos nagtultuloy nga matay dayaw, ibiyag tunggal may sa kada tayo.